لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1439, sinan katabu, sun kaso lenka alhadi, o wa na a konni. Miladiya 2018, sinan kataga, lenka wa a ga 22. Suratul Hijr, lenka wa na 33. O ma sigi aya 18, o ga sigi ken tafsirin laxenŋa. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Idan o da wala Allah ku hilli dangindi kinni, ke aya o ga mundana kitu be nora gadi, lenkini wala Allah ku sikkandinŋa, ke Allah dunŋenŋa. Idan, o da masala nu tumbira ga lenkini masala ɲorundinŋa wa girindana kenŋa. Ken ni kannan xaxayi, ما حكم قراءة الفاتحة في الصلاة؟ Fatiha xaranŋen kiten ni kannan xaxayi sallen. Yala gondomani wa, ma wajibi ani, ma aha sunnani. Idan, digamun ŋa taxandini katta karagoya, nko o ndo na sinna xa konŋa hana. Hana ni kannan xaxayi, i kunti Fatiha xaranŋen peti wajibiya, soron sikki kamma, soron sikki daro da kunkoni. Almami, a do banan callana, a do serebe ga sallin do almamin falle. I ti Fatiha xaranŋen peti wajibi ku kamma, a ɲa bangayin salle yo, a ɲa gundo salle yo, i ti Fatiha xaranŋen peti wajibi a kaman kamma. I ta sabun ni mani, Rabbul Alamin an ti, فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. Xa da hon xara hu be ga ne o gelle Qur'ana ya. Idan, i kunti rahmati xara Fatiha xara ti kam moxo xara hon xara be ga ne o gelle Qur'ana ya. Idan, i ti soro ku sikki Fatiha xaranŋen peti wajibi bane kamma i noxondi. وهكذا i ti faranke صلى الله عليه وسلم، المسيء الصلاة أخبارني، اقرأ ما تيسر معك من القرآن. Hon xara ke be ga ne o ke hinanga gelle Qur'ana ya. Idan, doken tabunŋa i kun daga, i ti ke be ga ni Fatiha xaranŋen ŋa, a heti wajibiya almamin kamma, a heti wajibi banan tallanan kamma, a heti wajibi sere be ga ɲaxene do almamin batte, mana sere be ga sallin do almamin falle ta, a heti wajibiya. I ti warni ke hadise be o ga kore katta goy sasa, ta timma donga Imam al-Bukhari da ruti Kitabul Adhan di. باب وجوب القراءة للإمام والمأموم في الصلوات كلها، في الحضر والسفر، وما يجهر بها وما يخافت. Muslim xa ga da ruti babu noxondi, باب وجوب قراءة الفاتحة في كل ركعة. وأنه إذا لم يحسن الفاتحة ولا أمكنه تعلمها قرأ ما تيسر له من غيرها. Idan hadise keri ku kitabu hilli ku babu ya, amma o na Imam Bukhari xalle ke sugandi. Muhammad bin Ismail al-Bukhari a ti, حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nanti Abi Hurayra ken ti fare صلى الله عليه وسلم، دخل المسجد، a ro misiden di kota yogo ya. فدخل رجل، yugo yogo ken do misiden noxondi، فصلى، yugo ke salli. Yugo ke ga salli، فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، a da kuɲinde ɲa annabi ɲimmen kamma، فرد، annabi ɲimmen da kuɲinde ntagandi yugo ke kamma. Ken palle وقال، annabi ɲimmen ti yugo ke da عليه السلام، ارجع، a ti sage، فصل، an nan salli. فإنك لم تصل، a ti haqiqa an ke ŋa an ma salli. Mana salli moxo ke a ma siran maxa. فرجع، yugo ke sage، يصلي، a ga sallini، كما صلى، ko a ga salli ta hana ŋa moxon be. ثم جاء، ken palle a ri a halle nan tagi salle ke tagillandin ŋa. فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، a da kuɲinde ɲa annabi ɲimmen kamma. فقال، annabi ɲimmen ti عليه السلام، ارجع، a ti sage، فصل، an nan salli، فإنك an ke ŋa لم تصل, an ma salli, صلاة ta sikko ke ɲa moxo ni. Ken palle فقال, i gon ti والذي, n kuna ti tunka ŋa, بعثك, a ga da an ken xi, بالحق, ti tonŋun ŋa. ما أحسن غيره, n ta ke tana ŋa, n ta ken turondini. Mana Alla ga moxo be ken ni ke a gelli salle ɲa moxo ŋa. فعلمني, i go ke ti ke fare nda tin pindi salle ɲa moxo siren ŋa. Xa n ke ga ke be tu ken ni ke a illa n ta ho he ma ga n ta ke. فقال, ke faren ti عليه السلام, إذا قمت, gella an ga na giri, إلى الصلاة, katta sallen ŋa, فكبر, kabare ɲa, ken ni تكبيرة الإحرام ŋa. ثم اقرأ ما, saga ken palle hon xara, تيسر, ken ga ne, معك, kayinan ke ŋa, من القرآن, gelli Qur'ana ya. Shahidu ɲa, a ma ti Fatiha xara, ti kam moxo hon xara, ho ke be ga ne o kayinan ŋa gelli Qur'ana ŋa. ثم اركع, saga ken palle urko, حتى تطمئن, manga maxa fagu, راكعا, urkon ŋa ni. ثم ارفع, saga ken palle urbi baka urkon ŋa, mana giri baka urkon ŋa, حتى تعتدل, mangante lonŋo, قائما, sikane. ثم اسجد, saga ken palle sujudi, حتى تطمئن, manga maxa fagu, ساجدا, sujudane. ثم ارفع, saga ken palle urbi an nan giri baka urko e sujuden ŋa, حتى تطمئن, manga maxa fagu, جالسا, taxane sujudun do me naxane. وافعل ذلك, ken ɲa, في صلاتك, an sallen di, كلها, a dammantu su ko manten ŋa. Idan i ti ke be hakene ke a di, i sallen bonondi, amma fare عليه الصلاة والسلام ke be ga ni sallen bonondi manun ko gabe ya ni kona dangani. Walakin Fatiha dingiran ŋa ta dangani, ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن, saga ken palle hon xara, ke be ga ni o kahinan ŋa gelli Qur'ana ya. I kun ti dalilen ni yere a di a sahante ɲa ni ke, ke be ga ri Sahih al-Bukhari do Sahih Muslim di. Idan, i ga tini ke be dangani, مسيء الصلاة, sallen bonondana hadisa, idan, ke fare mata ramani, a na Fatiha xara, ta na hon xara ke be ga ni o kahina gelli Qur'ana ya, i ti sere be nda almamiya, sere be nda banan salla, ne sere be nda sallin da almamin palle, i ti Fatiha xaranŋen peti wajibi a kaman kamma gundo do bange su ko manten di. Hanan gumu ŋa i kun di dalile ɲa ke. Hadisa ke sahanten no, walakin yala wa a ra ɲa ni dangani dalile, o ri ni kiɲe ke, inshallah. Idan ken digan bana ŋa. Digan pillandi gumu i kun ti ke be ga ni Fatiha ya gondo ma ɲaana soron ciki kamma alhalan cuko manten. O ga na soron ciki mana في حق الإمام, almamin pakken di, والمنفرد, a do banan tallana, والمأموم, a do ɲaxana, ke be ga sallin do almamin batte, i kun ti a ni gondo ma yi kusu ka humanten pakken di. Wado. Almamin ŋa sallin gondo ma yi go a ni Fatiha yi. Sere be bane ga sallin gondo ma yi go a ni Fatiha yi. Wa hakada, sere be ga na yi xa ga da an ga do almamin palle, Fatiha ni mana kaman kamma, a na kaman kamma wajibi. Wado. I ti har sere be almamin ŋa na sama salle ŋa masbuq, a ken da ɲa almamin da salle jonŋa, i ta ni gondo ma yi ke su ko humanten pakken di, wa hakada, i tuge dalilu ɲugonu kamma, o ri ni xara dingira tane dalilu ɲugonu di, inshallah. Idan digan pillandin ni ke nan ta ni maniya, a ni gondo ma yi, sujuden ta sirono man na ri tiya. Idan i kun ɲugonu maxa sere an ga na ri sasa. An ga ri ni bane almami ɲuxurungulla gana. Walla alli na almami ɲuxurungura ga indi kun ti amma ke a ra kan ni kita. Na sabu ɲa mani amma Fatiha xa. Idan i na ke a kamma hillandi gumu. I kun ti Fatiha ruknun a ni gondo ma yi في حق الجميع. A su ka humanten pakken di ken digan pillandi. Sikkandi gumu i kun ti, i ti Fatiha ni gondo ma yi soro hilli hakken di. Almamin pakken di gondo ma ni. Banan tallanan pakken di gondo ma ni. I ti amma ke be ga ni banan tallanan. Wado, a ni ken pakken di wajibi a di ti gondo ma yi. Almamin pakken di gondo ma ni. Banan tallanan pakken di gondo ma ni. Mana i ga ma ri ti a ra kan ŋen ta soro ni maxa. Walakin i ti sere be ga sallini do almamin batte. A ni ken pakken di wajibi a yi. Ga na ti wajibi a na, a ga na ri ti, a da wajibi ri ti, a ga ma ri ti almamin ŋa ni gini bakka maxa. Wado, idan sikkandi gumun daga do ke ya. Kebe ga ni naxatandi gumun ŋa, i kunti a ni gondoma almamin paxendi, a do banan tallanan paxendi, i do sikkandi gumun da me maxa jomere. Walakin sikkandi gumun ta ni wajibi ay mani di, kebe ga sallini be almamin batte ken paxendi. Wado, i ta ni wajibi a ken paxendi, sawan gundo do bangay sidi. Naxatandi gumun ti, bangayindi, bangayinda na haxendi maniya, wajibi ya ma gundon da na haxendi gondoma. Yani hatan pance ŋa sikkandi no naxatandi no me naxani. Idan talxisan ku digamu naxati dangani hanangumun ti, i ti Fatiha heti wajibi salla ɲemme su haxendi. Hillandi gumun ta ni wajibi ɲe salla ɲemme be su haxendi. Sikkandi gumun ta ni gondomayi, yani a ni gondomayi, hillandi gumun ta ni gondoma be su haxendi, sikkandi gumun ta ni gondomayi, banan tallanan do almamin paxendi. Amma ni wajibi ay sere be ga sallin do almamin palle, sawan salle ke du gundo salle ma bangay salle an. Naxatandi gumun ta ni gondoma almamin do banan tallanan paxendi, amma kebe ga sallin do almamin palle. Bangayindi a ni wajibi a haxendi, amma gundendi a ni gondoma a haxendi, mana a ri ti gunden noxondi ya. Wado. Idan doken tabu dangani dalilu ŋano ŋa hube ga koyini nanti kebe ga ni banan tallana do almami, a do sere be ga sallin do almami palle, to anun da me soxi Fatiha xibarendi i haxendi. Walakin gabe ga tugene kebe kamma sasa kenniya, nanta a ni gondomaye almamin paxendi, a ni gondomaye banan tallanan paxendi, a ni wajibi yayi kebe ga sallin do almamin palle. Wa hakada Samahat Ibn Baz rahmatullah alayh, a ken ŋa ke a jitandini a digamun noxondi, a da kitabun noxondi. Wado, a wa koyini nanti Fatiha ni mani a ni wajibi ya ko haxendi, kebe ga sallin do almamin palla haxendi. Warna gane gondoma ya nta xenne. Yala almamin paxenda wa xenne wa? Yala banan tallanan paxenda wa xenne wa? Idan an ga da ŋari dingiro hilli, sere be ga sallin do almamin palla wa xenne, ken kaman paxendi. Warna kun dingiro hilli ko kenda koy nanti manini wajibi a ni gondoma heti. Wado. Idan kebe ga koyini nanti kebe ga ni Fatiha ya, a ni wajibi ɲayi, kebe ga da almamin palle, wa hakada a ni gondoma ya ga gadi almamin do banan tallana, i di dalilen ɲa, hadisa ɲugo haygari, Imam Bukhari ga da kebe reti, Imam Bukhari ti, حدثنا علي بن عبد الله قال: حدثنا سفيان قال: حدثنا الزهري عن محمود بن الربيع عن عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nanti Alla ri xaren ŋa, قال، a ti: لا صلاة، sallen nta, mana salli sahanten nta, لمن، yemmen dangani, لم يقرأ، ken kaman ŋa ma xara, بفاتحة الكتاب، ti kitaben Fatiha. Idan i ti Ubadata bin Samit dan ke hadise be hakene ke kunda sahandi, i ti a ɲa maniya, a ɲa gondomay salla ɲemme be su ko manten paxendi. Banan tallanan nanga, almami nanga, har kebe ga sallin do almamin palle, a gundoro bangay su a ɲa gondoma ga haxendi, walakin dalilu tanana nonga, hadise tanana nonga, ken ɲa na koyini nanta heti gondomay kebe ga sallin do almamin palle ken paxendi. Walakin yereni logoy ɲe sere su ga ni sallanay nanti Fatiha ni gondoma a su ko manten paxendi. Walakin dalilu tana li na bagandi nanti kebe ga sallin do almami batte a ni wajibi a haxendi, xa ti gondoma a haxendi. Idan Ubadata bin Samit dan ke hadisa, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. I ti ke ni umumu ɲe, logo ɲe ni ke salla ɲemme be su haxendi nanti Fatiha ni gondoma ya. وهكذا الإمام مسلم رحمه الله، a da hadisa ɲugo riti, a da babu riti, a ti باب وجوب قراءة الفاتحة في كل ركعة. Babu a ni ke nanti Fatiha xaranŋen ni wajibi ɲa rakaŋa be su di. Ken palle a ti: وحدثناه إسحاق بن إبراهيم الحنظلي، أخبرنا سفيان بن عيينة عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nambuga annabi ɲimme maxa tiganden do kisen ŋa kamma. قال، annabi ɲimmen ti: من صلى صلاة، yemme be ga na salle salli, لم يقرأ فيها، ma xara ken salle noxon di, بأم القرآن، ti Qur'ana saxaya، فهي خداج، ken salle ni salli naxasinte ɲa yi، ثلاثا، ta siko، غير تمام، ken peti salli timmanteya. فقيل لأبي هريرة, ko ŋa na ti Abu Hurayra danŋa ni, إنا, o ku, نكون وراء الإمام, o ɲaana almamin palle haxatiniya. فقال, Abu Hurayra ti, اقرأ, xara, بها, ti Qur'ana saxay Fatiha yi, في نفسك, an ɲonkindi, mana a gunda. Idan yere da koy nanti mani, nanti gondomani ko haqqendi, sere be ga sallini do almamin palle, gondomani ken xa haqqendi, warna ta xara an ɲonkindi, ken palle ari, hadisen kuttelli ti, Rabbul Alamin, hadisul qudsi ga ti, Fatiha i da taxandi di komen naxa, o da xara ken kota, a di lo doran taxa daga na do ken. Idan yere i ti Abu Hurayra ga ti, اقرأ بها في نفسك, ke da ko sere be ga sallin do almamin palle, Fatiha ni gondoma ken xa haqqendi, walakin dalile tanara bugadi nanti ken bakkendi gondoma ya tani maniya, ani wajiba. Amma logen kamma sere be gana salli salla ga ma karatu Qur'ana saxayi, فهي خداج, ken talle ni salli naxa sintiyayi, صلاة غير تمام, ken da koy nanti Fatiha ni maniya, ركن من أركان الصلاة, gondomani gelli sallen gondomani ɲugonuya. Wado. I ti dalile tanano ŋa kebe ga koyni nanti Fatiha ani gondomayi gelli sallen gondomani ɲugonuyi xadi. Ken dalile ni kannan xaxayi Ubadata bin Samit a riwaya ɲani kenŋa. Ke riwaya Imam Ahmadu da riki, Tirmidhi da riki, Abu Dawud Sijistani a ga da kini, arti Al-Hakim An-Naisaburi a ga da riki, وهكذا الدارقطني a ga da riki, walakin o na xara Imam Ahmadu da riki moxon be. Imam Ahmadu fi Musnad Imam Ahmad. حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن ابن إسحاق حدثني مكحول عن محمود بن ربيع الأنصاري عن عبادة بن الصامت قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح، faren da suxuban tanni tokuya. فثقلت عليه القراءة، xaranŋe ŋa ken xoto faren kamma عليه الصلاة والسلام. وهكذا ken ni neweyo kamma, ken ɲa kitun fahamen ŋo kamma, ken na sallen nan xoto faren kamma, sammen na faren kita sallen di, ken ni urgintaxo dangani kudo la kituntu. Xaranŋen xota kamma, فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم، bire kebe faren ga yille عليه السلام، من صلاة، gelli sallen ŋa، أقبل علينا، jonko ku kamma، بوجهه، ti yeson ŋa. فقال، a ti عليه السلام، إني، n ke، لأراكم، n ŋa xa kun ŋalli، تقرؤون خلف إمامكم، axa wa xarana xa almami palle، إذا جهر، gella gana bange ti xaranŋen ŋa. قال، hillandana ke ti، قلنا، o ku ti، أجل، yabo، والله يا رسول الله، هذا، o ku na ti Alla, yalla ke faro wa xarana almamin palle. قال، ke faren ti، فلا تفعلوا، xa maxa xara almamin palle, xa maxa ken ɲa، إلا بأم القرآن، ma ga nta ti Qur'ana saxa, ken xoni xa da ken xara almamin palle. Amma almamin ga na bange xaranŋen di, xa maxa xara almamin palle, ga na bange ti xaranŋen. Ma ga nta Qur'ana saxa, hari a ga na bange ti xaranŋen ŋa, ken xoni xa da ken xara. فإنه، hincane ŋa, لا صلاة، sallen nta، لمن، yemmen dangani، لم يقرأ بها، a ga ma xara ti Fatiha ya. Idan i ti dalilin ɲa hakene ke, fare عليه الصلاة والسلام، Ubadata bin Samit dan ke hadisa, nanti almami ga na bange hallankon ta xarana halle, ti hohon dan minne ma ga nta Fatiha. Amma dunken ŋa gondangani ke hadise be hakene ke ya, Muhammad bin Ishaq, a ken ŋa a riwayandi. Wala wote حدثنا يعقوب، حدثنا أبي عن ابن إسحاق، yani Muhammad bin Ishaq a kene ke ya. Idan, i gonun daga, i ta ɲaana maniya حسن لغيره, a wa ɲaana hasanun ŋa, i gonun xa ta ɲaana صحيح لغيره. Na sabu ɲa ke Muhammad bin Ishaq be hakene ke digamen ŋa a xibaaren di. Walakin ke riwaya be ho maxa yere. Yani sere be ga ne satanga Abu Dawud a xarana walla Tirmidhi a xarana, Alla wa tini a ken ŋa a da عنعنه، a da rete بالعنعنة. وهكذا tuhuma ŋa kamma hadisa hillanden di. Walakin yere Musnad al-Imam Ahmad di صرح بالتحديث, a bange ti mani, a bange ti masala ɲi nanti fulani do masala ndi. Idan doken ta warni Ibn Ishaq ti kam moxo, حدثني مكحول، Makhul din ke xidi a ta din masala ndi. Amma ku banu de عن مكحول, nan bugu Makhul maxa, عن، معنعن ɲa ne renga, walakin yere صرح بالتحديث, I ti dokken sabu dangani yere Musnad al-Imam Ahmad dan ke riwaya bo ga da riti. I ta ho do hendi kannan xa o nanti hasanun. Amma o ga na setundi kammun do watini sahihun li ghayrihi. Amma ga na dingira banu ki ken faxa toro wa sene lampuntaxun kamma. Ken ɲa ni muhaddith al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, a ken daga nanti ke hadisa be ha kene ke da'ifun, a lampunte ɲa ni, na sabu ɲa Muhammad bin Ishaq an ti da raga baka Makhul maxa, Makhul xa ti da raga baka Mahmud bin Rabi'in al-Ansari maxa, ken ti da hilla baka Ubadah bin Samit maxa. Wa hakaza, kebe ga ni nan bange ti xaranŋen ŋa almamin palle, yani almamin ŋa na bange ti xaranŋen ŋa, hallankon na xaranŋen ɲa, digame wa Albani dangani ke di, warni kiɲe ke ŋa, inshallah. Yani almamin ŋa na bange ti xaranŋen ŋa salle be di. Yala hallankon ŋa Fatiha xarana, minta Fatiha xarana, digame wa Albani dangani ken di, idan warni kiɲe ken digame, do ken cabu da, i kum maxa ke hadise ran ta sahana. Wadon, amma hubenu ga daga nanti Fatiha xarne har almami ŋa na bange ti salle be ya, i ti ke hadiya sahante ɲa ni kum maxa, gella ga ne lebu ŋa Muhammad bin Ishaq ayi, a bange nanti Makhul di, a di qidi hata tayya, a ma ti nan buga maxa, a ga na ti haddathani, ken ŋa ko ni nan ta da muga yimme. Waaw. Idan kuni dalilu ɲugono ay kebe ga ko ini nanti mani, nanti Fatiha ni gondo maɲe soron cikki hakken. Soron cikki ni kannan xaxay almami, ado banan tallana, ado mani, ado sere be ga ne sallini do almamin pan. Dalilu ɲugono ay kene keya. Amma o ga ti sere be nde sallini do almamin palle, dalilu tanari na xere xere, nantani wajibi ay ken kaman kamma heti gondo maɲe. Taban, i gonu daga nanti gondo ma ɲani, walakin i gonu xa daga nanti gondo ma he, i ga xa tuge hadise i ga kamma, ken ŋali halandi Fatiha wa xenne bakka, kebe ga sallin do almami palle, Fatiha wa xenne ɲaxa yemmen kamma yere ŋa, walakin almami, Fatiha nta xenna haqqendi, banan tallana Fatiha nta xenna haqqendi, na sabu ɲa gondo ma ni kum paqqendi. Nxa ŋa da ŋari kebe ga ni ɲaxa yemmen ŋa, Fatiha wa xenna haqqendi. Alhaalo hilli di, ken da koy nanta yeti gondo mayi, ani mani, ani wajibi ayi, yatahammaluha al-imamu, almami ŋa Fatiha ligini, anhu, baka ɲaxa yemmen maxa kun dingiranu. I ti dallen ni kannan xaxayi, Imam al-Bukhari, a da hadise gorti, a ti, حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن الأعلم وهو زياد عن الحسن عن أبي بكرة أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Abu Bakrata Saqafi a ti i ke xenpen na i ri nan kiɲe mi ga xenpene katta annabi ɲimmen ŋa sallallahu alaihi wasallam sallen noxondi, وهو راكع, faren ŋa alayhi salam a ni rukon ŋa nani. Abu Bakrata Saqafi a ri sallen di kote go misiden di, a da ni faren ŋa sallen ti jaman ŋa, fare alayhi salatu wassalam a da rukon ŋa ɲa di xurungulla. فركع, a ken ŋa a wuruko, ken ŋa ni Abu Bakra, a wuruko, قبل أن يصل, sara ga kiɲe, إلى الصف, katta sappan ŋa. Yani a ga xorti, a xusanta xa do wuruko men dabari nan tere katta sappan ŋa. فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم, a da ken moxon ka annabi ɲimmen dangani digan do kisen ŋa annabi ɲimmen kamma. A ti n keri de, n gari, n da ɲanga wuruko men noxondi. N kanu an na maxa daga giri na toxo ma kiɲe, n da wuruko ŋa ɲa n tere na lo sappan noxondi. A na gungunten lo sappan noxondi. Wado. Daiman an ga na ri, an ciginte ɲa wa mani ɲaana, an ciginte ɲa wa kabare hanan dabarni. Ken palle a na na wuruko, walli ga sujude ɲa, an na daga kengena walli ga taxe ɲa noxondi. Wado. An ciginte ɲa na wuruko ŋa dabarni. Takbiratul ihram an ciginte ɲa na dabarni. Walakin jahlan, sankiye wo sabe, ho tana muku soro yogonu ya, tangana ri, tangana kabare ndabari, andi na almami ɲi a di xurungun daga. Walla andi na almami ɲi a wa sujuden noxondi. Walla andi na almami ɲi a wa taxen noxondi. Tangana kabari, tanna maxa ka hay wuruko ŋa ke noxondi, mangana n kittu laga hana. Maxa ka hay sujude ko noxondi, man ciginte kangana n kittu laga hana. Maxa ka hay tahiyandi, mangana n kittu laga. Kitiraganni gondo mayi wa? Kitiragan beti wajibi me sunnani. A dingiran xa na no ŋa, yere an ta dingirai. Kabare ɲa nan daga ka hay kitiragan ta no ŋa. Wado, o da soro gonu ŋari wa xotonde ɲaana ken kamma, ti sallen ta sahana, tangana kabare ɲa fo kan nan kittu ɲaraga. Sere be gana ga di kittu mu malla gana salle mu mandi xa. Sallen ta kun kama nunda, a ga nta nuxusu nanti sere be ga mi kitten laga sallen ta sahana. Idan kiite ŋa na liŋa nda ŋa na dabari dalile ɲa kamma, kiiten peti nda a mugu fulane, walla yonki lungu ken pe. Kabari hana dabari nan siginte ɲa toxo. Ken palla na ka ya rukonŋen di walla sujuden di walla taxen di, ke yani ho ŋa dalile ŋa kebe ya. Idan kebe ga na Abu Bakrata Saqafi, a ken ŋa da moxon ko farende i ke da ke dabari. فقال, ke faren ti عليه السلام: زادك الله حرصا, Alla ga nan jidi gide do hamme ya xeerin kamma. ولا تعد, nxa maxa ke hilla. Wado, mana maxa wuruko sadanga kiɲe sappa ŋa maxa ken dabari. Ke faren da ke a kada, عليه السلام. Yala yere ke faren da ɲamari nanti amma Fatiha kita, an ga do ɲuruko ŋa ɲa amma Fatiha kita. Sage arakan bane ritini, yala ke faren da ɲamari ti ke ŋa wa. I ti dalile ni ke yi nanti kebe ga ni Fatiha ni wajibi yi. Sere be ga ɲaxene do almamin batten xa, i ti gondo ma a kamma. Warni yere ke faren ti ولا تعد, maxa sage na keme dabari, na wuruko na toxa ma kiɲe sappa ŋa, warni makruha ni ken taxawa, hoko ninti an xa ke faren mata dangani, sage arakan me tanar tini na sabu ɲamaniya, warna amma Fatiha kita. Idan tuwano kubenu gani muhaqqiquna nunga, idan dalilin ŋutu ke hadisa Abu Bakrata Saqafi dan ke hadisa, hadisa kebe gani Sahih al-Bukhari di, na koy kebe gani al-ma'mumu ɲaxe yemme. Mana sere be ga sallin do almamin palle. A ɲa yugo ay, a ɲa yaxare ay. A ɲa bangay salle, a ɲa gundo salle ay. A ɲa farla, a ɲa nafila ay. Nanti Fatiha ni wajibi a kaman kamma. Fatiha heti gondo ma a kaman kamma. A ga na hadisa min gonu gari na Fatiha gondo ma xun ko, idan yere be hakene ke takhsis like di, xere xere like noxondi, istisna like noxondi, banqali mure like noxondi, nanti ma'mum, alhala hana ɲa hakene ke, a ga na ɲi a ga ma Fatiha dingira ŋa, a ga ma legi ke ŋa, mani na no ŋa, ken paxati Fatiha xenu bakka kamma yere ni. Fahami? I ti ga an ga na hayindi xa ga di gelli hakkara sahanten noxun ŋa. Sere be ga na sasa kitte ke ga kuti ma xuli ɲeyi. A ga na saljilla ga na yala wati nan daga kunke ke, wati nan daga kunke ke susawa walla daga yanke. La, na sabu ɲamani ya saljin dingira ŋa ken kuti bakka no ŋa. Idan madama sere be ga ni ɲaxa yemme ŋa ga ga ni hakatin be. Fatiha xaranŋen dingira ŋa da ni ken dangi xo ke bane xa xa saljin dingira ŋa kuta kitte ŋa moxon be. Idan i ti ke kama ŋa Fatiha wa xenne baka kamma na sabu ɲa Fatiha dingira ŋa a ma ligi ken ŋa. Wa hakada fare sallallahu alaihi wasallam ama Abu Bakrata Saqafi ama ɲamari nan tan tagirni ti arakan ne tanaya. Wabo. Idan joken tabu dangan yere, dalile ɲa hay kene ke nanti mani, nanti kebe gani ɲaxe yemme ŋa kebe ga sallin do almamin batte, Fatiha xaranŋen ni wajiba kamma a heti gondo maniya. Tuwanu ɲugono daga ite Ubadata bin Samit, a hadisa kebe o ga da xara, ke faren ga ti xa maxa ken ɲa ma ga nta ti Qur'ana saxe. O ga ti xaranŋen kota kamma. A ga yilla jonko i kun kamma ti yeso ŋa tin kewa ŋalle, a kun ŋa wa xarna almamin palla nda bange. I ti yabo kuna ta Alla, Alla xe fare wa ɲana ti xa maxa dabari ma ga nta ti Qur'ana saxe. Wado sallen ta sere dangani sere be ga ma xarate. Tuwanu ɲugonu ti ke halle. I kunɲi dagana da nanti almami ŋa na bange salle be di seren ta, hallankon ta wa Fatiha xarna. Na sabu ɲamani almami ŋa xarna, a do kebe ga halle, i xaranŋen ni mani, i xaranŋen ni bane. I ti an salen pay kene Musa alayhi salam, a ga duwan na hakatin be. Mufassiruna nun ti Musa ɲi duwan na alayhi salam, Haruna alayhi salam, ken ŋa aminan konni. Wabo, tunkan ti Musa ti, وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Musa tin ka manken kinni Firawuni, a di i jamawurginten ŋa, yamban ponŋa do nabure ŋa, an da ken gaben kini a duna ŋalin taxundi. Nkama kebe hay kene ke an da ke ɲa ni jarabe kudo an ni kun cankinni bakkan killen maxa. Tafsir ɲugo, warni tafsir nu dantantoye. Wa bon. N kama bexinde ŋa hinkinde ɲi i mani kamma i na burun kamma. Burun xande ɲi na burun kamma ni na burun palaki. An na xotonde ɲi sondomon kamma i maxa tongondi mi ganda yanga xate mamanten daba ŋari. Idan sasa burun xande ɲa i na burun kamma mane i na burun palaki. Xotonde ɲi sondomon kamma mana maxa xande kiniya mi ganda yanga xate ŋari. Yanga xate xa gana ŋari haxati mba tongonden tina hana. Ke ga ɲa biranbe Rabbul Alamin an ti qal qad ujibat da'watukuma. I da a hilli xirinden ŋa i da ken jaabi, a ga duwanŋen ŋa i da jaabi. A ga kon xirindi, Musa n xirindi, nxa jaabu ndambi be kati i hilli ayi, i ti warni Harunu ɲi tini amin. I ti sere be ga tini amin, a do ke be ga duwanŋen ko mi fini bane ayi, i ti ku dalilu di menun dangani, a na ɲi Ubadata bin Samit hadise ke halli su, i ɲi daga nan nanti almami ŋa ne bangere noxu be, xaranŋen ta hallanten kamma. Walakin madama Ubadata bin Samit hadise ke gari, i kun ŋa daga nan nanti hallanten ŋa, xaranŋen na kamma maniya, a na kamma wajibi an xa gondoma heti, na sabu ɲa Abu Bakrata Saqafi, ke riwaya ke o ga da ke be xa. Wado. Amma hadise sanano ŋa, ken ŋa koyini nanti mani, nanti sere be nde sallini do almamin batte, xaranŋen ta kaman kamma. Ke hadisa ke Imam Ahmad dariti, wa hakada Ibn Majah xa dariti, Al-Qazwini, Ibn Majah ti. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن الحسن بن صالح عن جابر عن أبي الزبير عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Allah be faren alayhi salam, من كان له إمام، sere be almami ga na ɲa danŋani, فقراءة الإمام، almamin xaranŋen ŋa, له، a kaman danŋani, قراءة، ken ni xaranŋe a danŋani. Idan, i gonun daga do Jabir dan ke hadith hay, nanti dalile ɲa hay kene ke almami ŋa na bange ti xaranŋe ŋa dingira be, anta wajabini ɲaxa yemmun kamma ku benu ga sanni daba ke in xara, i na Fatiha xara warna almamin xaranŋen ni danŋani xaranŋe ya. Ke hadisa be a kene ke muhaddith al-allama Muhammad Nasir Din al-Albani, a ken da ɲa hasanun ŋa. Wa hakaza Shu'aib al-Arnaut, a ken xa ga tara ɲa na hasanun ŋa, a killun ŋa na ka huma meya. Walakin a ti ke sanadu be ha kene ke alam puntelli na sabu ɲa Hasan bin Salih, ken ɲa nda hilla baka Jabir maxa. Ke Jabir ni koya, Jabir bin Yazid al-Ju'fi, a ken ɲa ha kene ke ya, ke Jabir bin Yazid al-Ju'fi, i ti kazzabun, garanten ɲa ni. Wado, i gonun daga i ti kan moxo, i ti garanten ɲa ni. Wado, i da me soxi a xibaren ni. Idan, iskalu tanano ŋa, Hasan bin Salih, a ken xa ga, a ma hadisa ke mugu Abi Zubair ya, ko a ga ra koni moxon be. Wan Hasan bin Salih, a ri riwaya tana nanti da hilla baka Abi Zubair maxa, a na ni Jabir bin Yazid al-Ju'fi, ken ɲa na no ŋa, idan Jabir bin Yazid al-Ju'fi a ga na bange kazzabu ni ti garanten ɲa ni. An da kuti bakano xa ga di inqita'u ŋa hadisin sanadun di xa ga di. Idan ken ɲa ni gonun daga i ti ke hadisa be ha kene ke da'ifun, alam punten ɲa ni. Ku benu ga ti Fatiha xaranŋen ni wajibi ya yi ɲaxa yemmen kamma ke be ga da almamin palle. I ti ke hadise ra nta ɲaana dalili, alam punten ɲa ni, hanandi kannan xa ga yi, riwaya nu ɲugonu di Hasan bin Salih ga ti da daga baka Abi Zubair ya, amma Jabir bin Yazid al-Ju'fi a ma toxon koni. A toxon ga ni noxu be xa ga xo hagara riwaya be xara muhaddithuna nu ti kazzab, i ti garanti ɲa ni do ken tabara nta sahan. Walakin ku benu ga ti, almami ŋa na bange ti hibe, hallanten ta xarana kunda ke wutu i ti Hasanu ɲa na ni du dangani dalili ay. Nke ga mile ne katta ke be ken ni da'ifun, alam punten ɲa ni. Wado. Saga ken palla gelli kayfi ŋa ku benu ga da ke hadise wutu nan golli tayi. I ti almami ŋa na gunda noxu be Fatiha xaranŋen na kamma wajibi a yere ŋa. An da bange noxu be Fatiha xaranŋen peta kamma wajibi yere ŋa. Hadisen xa ma gundo do bange koni. من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة. Sere be almami ga na dangana, almamin xaranŋen ni xaranŋa dangana. Yala gundo do bange koni wa, kam moxo xa ga na i garni kayfin koni nanti gundo do bange. Wado. Idan a bange nan da hojjitanten ni kannan xa ga yi, sere be ga sallini do almamin batte, ken kaman pakken di Fatiha ni wajibi ɲi, Na sabu ɲa o ti a wa xenne noxunu hillo, o da noxu hanan ko, ken na ga na ri na almami ɲi xurungura gayini. Wa bon. Wa hakada, ka humanden ŋa, ku benu ga daga nanti hadise ke sahante ɲimmen. Yani, hadisu, masalan, o na hadisu hilli tu. Hadisa hakene, من كان له إمام فقراءة الإمام قراءة له. Sere be almami ga na dangani, almami xaranŋen ni xaranŋe a dangani. A do hadise tanari xa ga di. Nanti, إنما جعل الإمام ليؤتم به. I da almami ɲa kudo soron na ɲaxe tayya. فإذا كبر, gella almami ga na kabari, فكبروا, axa xa n kabari. وإذا قرأ, gella ga na xara, فأنصتوا, axa xa n kuru. Yani, o wa ri ke hadise xa ga lampuntaxu ŋa do i ga da kebe kona xibaren di. Walakin, o n daga nanti sahante ɲimmen. Kuni hadisu hilli ku benu ga koyini, nanti sere be ga da almamin palle Fatiha, i ti wajibi a kamma nta Fatiha xarana. Hadisu hilli tanarti on kempeti hillo ken xa ga de. Ubadata bin Samit hadise ke, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Sallen ta yemmen dangani kebe ga ma xara ti Fatiha. A do hadisa hillandi, من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم الكتاب فهي خداج، فهي خداج، فهي خداج، غير تمام. Sere be ga na salli na toxo a ma xara ti Fatiha, sallen na xa sinte ɲani, ta sikko a timmante, o na ku kappa me kan moxo xa. O na ti naam. I ka hime kenne ne ɲan. Ku benu ga ri, i zahirun ga koyini nanti hallanten nan maxa xara almamin palle, a ni kan nan xara almamin ga na bange, a maxa Fatiha tanan xara. Almamin ga na bange ti xaranŋe ŋa sallen. Waxo, xo huturo ŋa ra kanŋun pilli, xo saxo ŋa ra kanŋun pilli misale di. Xo i suxuban xaxa a ra kanŋun pilli. Yani ŋa na ta ra kanŋun pilli, warni huturo ŋa ra kan banen gundana, saxo ŋa ra kanŋun pilli gundana, maka yete. Idan misale do xo kudi, a na maɲana mana amma ho tana xara anda Fatiha bane xara. Yani takhsis ɲana non ŋa, kere kere ni kan nan xaxa i ku riwaya benu ga ri nan ta maxa xara, mana almami ŋa na bange anda Fatiha xara, maxa ho tana xara. Digamen mana ni kar. Amma hadisu benu ga ri nanti, amma xa xara almamin palle, ku benu ga ri nan tan xara almamin palle, mana na Fatiha bane xa. Idan bi to ga na daga nanti hadisu ku sahante ni mini lam kunte no gonda daga nanti sahante ni, o i kappa me ke ɲa moxo. Hadisu benu ga ta maxa xara mana anda banga maxa Fatiha tana xara. Hadisu benu ga ri nan tan xara mana na Fatiha bane xara maxa ho tana kan Fatiha kam. Waxo idan ke ɲa na ka humanden ŋa dalilun pilli do me na xara. Walakin yere, sere ra nta dangini yere hi goya. Ken ni ya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ken daga killen ni kan nan xaxa ya. Naam, Ibn Taymiyyah, a ken ŋarinden ni kan nan xaxa, almami ŋa na bange ti sallen ŋa, kebe ga ni Fatiha xaranŋe ŋa, a nta wajibini hallanten kamma, ɲaxa yemmen kamma. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a daga do ke ya. Su'alun ti Ibn Taymiyyah, a qiman ŋa dangani. A digamen xotoyen ŋa dangani, a yimme darjan da Alla ɲaran ŋa dangani. Wa hakada, a ken daga nanti hadise kebe ga ri, لا صلاة لمن لم يقرأ بأم الكتاب, nan ta alam kunten ɲani. I ta darjan da a qiman ŋa dangani, xa ma ga nta yere kun ŋa soxini. Imam Shafi'i daga nanti a wa xaranŋe Fatiha xaranŋe ya, hari a ga na ɲa almami ŋa na bange salle be di, wa hakada ko hadisa di sahandi nan tugi kamma, i ti kun ŋa kahini Imam Shafi'i dan ku digamu ya, hadisun bange i dangani. Idan do ken sabu dangana, a gelli masala nun ŋa, n ke xay me ga Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, n ga soxini ken di, ken ni a Fatiha xaranŋe ɲaxe yemme dangani. Gelli nan xaso n ga soxini ken di, magri n ga soxini ken di harsa, warni n ke ga kebe kamma, ken ni a Fatiha ni gondo maye almamin kamma. Fatiha ni gondo maye banan talla nanda, amma ɲaxe yemme, kebe ga do almamin palle, gundo do bangay farilla do nafila Fatiha ni wajibi a haqqen di. Waxo, idan do ken cabu do kuwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, o wa manini, o wa soxini ke kite di yere. Waxo, yani, na sabu ɲa dalili be ga bange sere dangani, an nan xawa toxo ke ɲa kamma. Ahami, idan kuni digamun naxati ŋa ɲa mundana ku benu jaga hana, ken na Fatiha xaranŋen kiten ni kan nan xaxay, ho jitante ŋa ni kebe o ku maxa, ken na kebe ga ni almami a ni gondo ma haqqen di, a ga mari ti ken ŋa ra kanŋe bono. Waxo. Kebe ga ni banan talla na gondo ma na haqqen di, ko daro ga ra ko moxon be. Amma kebe ga do almamin palle, a ni wajibi ay ken kaman kamma warne, a wa ken na haqqen di yere, mana a ga na ɲuru kommendi, hillandinni kannan xa ga ga na mungu, a ga ma Fatiha xara, mana ke be ga sallu do almamin falle. Daro da ken kona a ga ma Fatiha xara, yala sallen ma sahawa, a saha almamin ŋa wuta maxa, a ga nta kite ɲintu xa ga, ken ma ɲa xarana almamin falle, almamin ŋa wuta kamma, baka maxandi ŋa ni, idan ku dingiro hilliya, Fatiha xenu baka ma'mum ɲaxe yemme maxa, ken da ko a heti gondoma kamma, ga ɲi gondoma kamma, Fatiha ma tenna hakken. Ku benu ga daga nanti gondoma ni kun maxa nta xenne, an da munga ga ma xara do almami falle, kunti almami ga na salamu ŋara, a gilla ga ra kanti mantelliti. Wa bon. Walakin o ku daga do kiyayi, kiyani o jitante ŋa o maxa. Walakin o halle na ke haqiqa bangandi karagandi gumu ŋa no ŋa, i kunti, ke be ga ni Fatiha na xara almamin falle, almami ga na bange, i ta ɲino ŋa nan xason xa fi ken burun kenan duguta. Wa hakaza muhaddith al-allama Muhammad Nasir Din al-Albani, a kitaben di Sifatu Salati Nabi, alayhi salatu wassalam, a wa ke digame konna noxon. Nanti almami ga na bange ti xaranŋen ŋa dingira be ya. Ke be ga ni Fatiha xaranŋen ŋa. Nan xaso a ɲino ŋa, ke be ga sallin do almamin palla na xara, nxa halla kitelli burunke bakkano ŋa, anta gelli kite ya a na xara almamin palle sasa. Wado, idan i kun xa do naxaton da men soxi, maka ayeti, i kun ti kan moxo, i kun ta ɲino ŋa de, nxa kite ɲa burunke bakkano ŋa. I nda ta kiten burunke ya ni hadisi benu ga ri ken da ko kun kitun burunke ya. Idan o ni dalilun xara, i dalilun ɲugoni kan nan xaraye, hadise go hay kene, Abu Dawud Sijistani a darete, wa hakada Abu Isa Tirmidhi xa ga darete, Imam Ahmad xa ga darete, Ibn Hibban al-Busti a xa ga darete, i kitabe sahanten di Abu Dawud ti. حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن ابن أكيمة الليثي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nanti Abi Hurayra ti ke fare alayhi salam, انصرف, ke fare ŋa a yille, من صلاة, gelli salle goya, جهر فيها, faren bange ken salle de alayhi salam, بالقراءة, ti xaranŋen ŋa. فقال, ke faren ti, هل قرأ معي أحد منكم آنفا؟ Yala yembane xara ka hini ŋa ga kundi sasa wa? فقال رجل, i go ti, نعم, a ti yabo i ke xara. يا رسول الله, ya Alla ke fare alayhi salatu wassalam. قال, ke faren ti, إني, nke, أقول, ŋa tini, ما لي, mani ni nke danŋa ni, أنازع القرآن, i gi nke hutun dallen maxun Qur'anan kundi. Nke wa bangene ti Qur'anan ŋa, ŋa xarana, soro tana no xa Qur'anan xaranin palle, wo in hutun dallen maxun Qur'ana ke di. قال, a ti, فانتهى الناس, soron pate, عن القراءة, baka xaranŋen maxa, مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, kayna Alla ke faren ŋa, فيما, gondi, جهر فيه النبي صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimme ŋa bange ken di, بالقراءة, ti xaranŋen ŋa, من الصلوات, gelli sallun ŋa, حين سمعوا ذلك, biren be i ga ra ken mugu, من رسول الله صلى الله عليه وسلم, gelli Alla ke faren ŋa. Wado, idan ke a tene dalile ɲa yi, i ti faren ga da salamu ŋara kote go salli ga bange salli ke diya. A ti danŋa ni, yala yembane xara ka hini ŋa ga di sasa wa? I go a no ŋa ken ti yabo nke xara. Ke faren ti mani ni nke ŋa tini mani ni n danŋa ni, a ga gin hutun dallen maxun Qur'ana di. Nke wa Qur'anan xarana kun xa xarana do halle ya. Ke ga ɲa biran be soron pate bakka xaranŋen ŋa, faren palle sallun di a ga na bange ti xaranŋen ŋa sallu benu noxon di. Gelli kan paxati gelli ga ra ke mugu, nan xaso ɲi xarana, nxa gelli ga ra ke mugu i hate bakka maxa, wa hakada hadisa be ku kitabu benu ga ra ku jata wa ku noxon di. Muhaddis al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, a da ke jitanda ximan ŋa danŋa ni tuwanun do me naxane dalilun do hadisan tuwaxun noxon di. A daga do ke ya wa hakada a da ke jitandi ke hadisa ta sahante ɲen. Walakin ke be ga ni tuwano ŋa i da hokoni. I sehe ko kamma Ibnu Ukayma al-Laythi, a ke ɲa nti da raga baka Abu Hurayra ma. Maka a ti, Ibnu Ukayma al-Laythi, i sehe ken kamma, hillandin ni kannan xaxa hadise ke lagaro, a lagaron ni kannan xaxa yi. قال, a ti, فانتهى الناس, soron fate, عن القراءة, baka xaranŋen maxa, مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, ke hina Alla xe faren ŋa, فيما, hondi, جهر فيه النبي, annabi ɲimmen ga bange ken di, صلى الله عليه وسلم, بالقراءة, ti xaranŋen ŋa, من الصلوات, gelli sallun ŋa, حين سمعوا ذلك, biran be i ga ra ken mugu, من رسول الله صلى الله عليه وسلم, gelli Alla xe faren ŋa. Idan na kebe hakene ken ga ra xara sasa na wutu فانتهى الناس. Soron xenpe i ti kebe hakene ke Abu Huraira digame hiti ke ya. Ko digame ni ke ya Ibn Shihab az-Zuhri ken ɲa digame ni ke ya, mudraj ɲa ni ke ya a noxon di, an ta gelli faren digame, wa hakada Abu Huraira digame hiti. La, an ta ɲaana faren digamen xa gabe da hami kan moxo, nanti Abu Huraira digamen ni, i ti Abu Huraira digame hiti ke ya. Ko digamen ke ya Ibn Shihab az-Zuhri ken ɲa digamen. Ibn Shihab az-Zuhri ti da mugu ko ya Ibn Ukayma. Ibn Ukayma ti da mugu ko ya Abu Huraira ya. Idan Abu Huraira ma ke digame koni, Ibn Ukayma xa ma ke digame koni, i ti konda ka hay Ibn Shihab az-Zuhri, a ken ɲa da ke digame koni. Abu Huraira digamen xenpanni kannan xaxaye, nke watini mani nin dangani, i gin kutun dallen maxunu Qur'anan da, Abu Huraira digamen xenpanni ke ya, nanti faren da ke ya koni. Nxa soron pate bakka xaranŋen maxa, Abu Huraira digamen ti ken ŋa, i ti Ibn Shihab az-Zuhri, a ya digamen ken ŋa. Wadon, i ti ken biren ŋa, فلا يكون فيه حجة حينئذ. I ti hujja nta ɲaana a noxon di ken faxatin ŋa, nanti ɲi xarana do faren falle alayhi salam, nxa halla fitelli burun ke, i ti hujja nta ɲaana a noxon di. Na sabu ɲa Ibn Shihab az-Zuhri ken digamen lanta wutti, a ga hadiya sahanton girindini bakkanon ŋa, wa hakada ken digamen lanta hadiya sahanton burun xana. Yala ken digamen la hadiya sahanton burun xana. I ta gan caha nanti Abu Huraira digamen ni ken faxatin ŋa, a na saha ti mani ya ti faren tunna ŋa warni, sunna ŋarne qawlan, a warni ti digamen ŋa, a warni fi'lan, a warni ti ɲangollen ŋa, a warni xa gadi taqriran, a warni ti sabatinden xa ga ya. Wado, idan a ga ɲi soron da Fatiha xaranŋen ŋara faren falle, faren da sabatindi. Alayhi salatu wassalam, Abu Huraira da ken kono dangani, o na ti kene gelli sunna ɲa, gelli maniya, gelli sabatinden karan. Abu Huraira digame hedi. Wa hakada Ibn Ukayma be ga ti da raga Abu Huraira ken xa digame he. Ibn Shihab az-Zuhri ken ɲa digame ni, idan i ti ken faxati ŋara nta ɲaano dangani dalile ɲa moxo su ko manten. Wado, idan doken tabu dangani, Abu Dawud, a da ke hadithen tun nuxutana, i kitabu sahante ke noxondi, nta mundana dilon denya. Ken palle, a ti kan moxo ken riwaya halle, a ti, سمعت محمد بن يحيى. A ti kebe gani Muhammad bin Yahya, i da ken mugu. Bin Faris, Faris renme gani, قال, a ti قوله, a digamen ŋa, فانتهى الناس, soron pate, من كلام الزهري, a ti ken na gelli Zuhri digamen ŋa. Idan Abu Huraira ga da riwaya hana kerta, a da ke riwaya riti ken palle, ke riwaya gillen nuhonde, ken ɲani ŋa ma ko warni, a da tuwanu digamun ko gabe kano gonde, Ala gara ti kan moxo, a ti i da Muhammad bin Yahya bin Faris, Abu Dawud ti da mugu ken ŋa. Ken ŋa tini na wutu فانتهى الناس, nan daga wara lagare ke ya, من كلام الزهري, a ti ken ni Zuhri digame ɲe, Ibn Ukayma digame hete, wa hakada Abu Huraira ga digame hete. Yala fella warni hadiya sahanto, mburun kadi girndi bakkano ŋa wa. Wa hakada, kebe gani Tirmidhi xa ya, Tirmidhi xa sehe ke kamma. Wado, Tirmidhi sehe ke kamma, a ga halle na hadisa ke noxo, lirisi nan dugota. Tirmidhi ti, وليس في هذا الحديث ما يدخل على من رأى القراءة خلف الإمام. A ti ke hadisa honta noxondi, ken ga londinde ɲaana gelli lebuya walla burun xande ya yemmen kamma, kebe ga da ŋari nanti hallanken nan xarati Fatiha almamin palle. A ti لأن أبا هريرة, wanna Abu Huraira, هو الذي, a ken ɲa ni yemmen ŋa, روى عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث. Abu Huraira an da ke hadisa hilla baka faren ma, alayhi salam. A ti وروى أبو هريرة, Abu Huraira da hillande ɲa gade, عن النبي صلى الله عليه وسلم, na buga annabi ɲimmen maxa, أنه قال, nanti annabi ɲimmen ti, من صلى صلاة, yemme be ga na salli salli, لم يقرأ فيها, ma xara di بأم القرآن, ti Qur'ana saxaye, فهي خداج, ken ni salli naxasintiya yi, هي خداج, ken ni salli naxasintiya yi, غير تمام, a ya ti ho timmanteya. A ti, فقال له حامل الحديث, hadisan ligindanan ta dangani, mana kebe ga da hadisa ke wuro, a ga baka Abu Huraira maxa. A ti, إني أكون أحيانا وراء الإمام, n ta ɲaana almamin palle waxatinu ya. قال أبو هريرة, اقرأ بها, xara a yi, في نفسك, an ɲonkin. Idan Abu Hurayra riwaya ɲa ni ke, Abu Hurayra yimme riwaya sahanten ŋa no. Soxe ga nta ke be da, a ta kamandan ŋa ni, xara a ta an ɲonkin di, mana Fatiha gunda, almamin ga na Fatiha xarana duguta, an ken xa ga na Fatiha gunda. Idan Abu Hurayra riwaya ga ni ke, ga ke be ɲaana du da ŋa ni dalile ŋa. Ke riwaya soxe ŋa di, amma soxe ga nta ke be da sahanten ŋa ni, ken da kannan xa ko nanti ke be ga ni hallanten ŋa, a wa Fatiha xarana almamin palle. O na ken ɲa wutu wa morini ke ya wa. Ha? O na ken ɲa wutu, Bayhaqi ti Sunan noxon di. A ti, حفظ الأوزاعي كون هذا الكلام من قول الزهري ففصله عن الحديث. Bayhaqi ti, a ti ke be ga ni Allamatul Awza'i ya. A ta ken ŋa a da hame ɲaana tangande ɲa, nanti ke digame be haykene ke fanta hanna sunan daga wara lagare ke ya. A ti ken na gelli Zuhri digame ɲa, ken ɲa na Allamatul Awza'i, a ga da hadise ke ta da do ke kuti hata bakame ya, na fa Abu Huraira digame hiti ken. Wado na ko Zuhri digame ɲa. Ibn Abdul Barr ga ra kitabe ŋa no Al-Istidkar, a ti ken noxon di. A hallena hadise ke ti. وأما قوله في هذا الحديث فانتهى الناس عن القراءة إلى آخر الحديث. A ti amma ke be ga ni ke hadise lagare ke nanti soron pate bakka xaranŋen maxa, faren palle alayhi salatu wassalam nan daga wara hadise ke lagare ŋa. A ti فأكثر رواة ابن شهاب عنه لهذا الحديث يجعلونه كلام ابن شهاب. A ti hillandanon fo gabe ku benu ga da hadise laga bakka Ibn Shihab maxa, i wa koyini nanti ke digamini Ibn Shihab digame ɲa, Abu Huraira digame heti. ومنهم من, a ti yemmu ŋa hillandanon noxon di, يجعله كلام أبي هريرة, a wa ɲaana Abi Huraira digamen ŋa. A ti وقد أوضحنا ذلك كله, o da ken tu ka humanten bangandi, في التمهيد, Tamhidu noxon di Ibn Abdul Barr goni, ke be ga Muwatta kamma, a gelli Muwatta sarahanun po siren ŋa, a do riwayanun patan pancinden po siren ŋa, ken ŋa ni Ibn Abdul Barr. O ga ti ke be da ŋa ni Hafidul Maghrib, a ken ɲa ni ken ken na Hafidun ŋa, ken na ni Al-Khatib Al-Baghdadi, a ken xa ga ni Hafidul Mashriq, a xa ga ni kimbaka Hafidun ŋa, i hillan ni huffazunun ŋa ken paxatiya, Ibn Abdul Barr a me may ken ken na, Al-Khatib Al-Baghdadi a me may kimbaka i su fati sina banen ŋa. Wado. Idan Hafiz Ibn Hajar ga ga kitabe wano ŋa, At-Talkhis Al-Habir, Hafiz Ibn Hajar ga ga ti. A ti وقوله فانتهى الناس إلى آخره. A ti a digamen ŋa ga ti soron pate nan daga wara lagaren ŋa, a ti مدرج, ken ni horonte ya yi, في الخبر, xibare ke noxon di, من كلام الزهري, a ti ken ŋa gelli Zuhri digamen ɲa. A ti بينه الخطيب، الخطيب البغدادي, a da bangandi ɲa. Khatib al-Baghdadi, a ma toxonon ŋa hadisan killen ni ma ga nta da kitabe dabara su ko manten. Ken ɲa ni ti sere su ga na ri hadisan tuwaxu ɲa ŋa ya hen mundunu. A da ŋa sahandini hadisan kitabe ŋa, a da ŋa hadisan xaranŋundini. Khatib al-Baghdadi halle an ni kore a ya kamma, mana kore ɲa na ŋa. Mana Allah nta siro na kitabun palle, an ga na bari a no ko an ŋa wutu no ko. An ta nta goni. A ti واتفق عليه البخاري. A ti Bukhari da maxa gemme ɲa ke kamma nanti Zuhri a digamen ni في التاريخ. A kitaben da Tarikh ko ni Bukhari. A ti وأبو داود. Abu Dawud Sijistani xa ga da maxa gemme ɲa ke kamma. ويعقوب بن سفيان. A do Yaqub bin Sufyan. والذهلي. A do Zuhli. والخطابي. A do Allamatul Khattabi. وغيرهم. A do i tana. وهكذا مرقاة المفاتيح, dagana kitabe na hancaye, ken xa ga noxon da a ti Ibn al-Mulaqqin ga ra ti رحمه الله، أن قوله فانتهى الناس إلى آخره هو من كلام الزهري, a ti ken ŋa gelli Zuhri digamen ɲa yi, لا مرفوعا, a ti horu bintiya. A ti قاله البخاري, Imam al-Bukhari da ken koni, والذهبي, a do Zahabi, وابن فارس, a do Ibn Faris, وأبو داود, a do Abu Dawud, وابن حبان, a do Hibban ad-Busti, والخطابي, a do Allamatul Khattabi. Idan doten cabuda, kusu haykene digamun ɲa na koy, ke hadisa be haykene kala gar ken ta gelli maniya, an ta gelli Abu Huraira digame ya. Wadu. Bayhaqi ti Al-Ma'rifa noxon di. A ti كيف يصح ذلك عن أبي هريرة؟ A ti kam moxo a ga ni ke digame ga fana baka Abi Huraira maxa, nanti nan xara do almamin batte ken kiten burun kanten ɲa ni. A ti وأبو هريرة, a ti Abu Huraira yimme ga, يأمر, a wa ɲamarinde ɲaana, بالقراءة, ti xaranŋen ŋa, خلف الإمام, almamin palle, فيما hondi, جهر بها, almamin ga bange ti ken ŋa, وفيما خافت, a do hu be almamin ga da ken gunda. Yala Abu Huraira ma ta kamandanŋa ni, اقرأ بها في نفسك, xara ta ɲonkindi, kamma o ga na Abu Huraira soro ɲamarini. I na Fatiha xara almamin palle gundon do bangendi. Halle Abu Huraira na sage tini xa ga di, nanti soron da ken toxono ŋa, a ti ken burun xante ɲani. Bayhaqi ti ken galli kayfi ŋa. Imamu Nasa'i, a ken xa ga As-Sunanul Kubra noxondi. A xa ga da digame kono ya ga lanta te xay. Ken ti he ko kamma Ibnu Qayyim yimme a kamma. A ti, في صحة هذا الحديث, a ta wa ke hadise sahantaxundi. عن النبي صلى الله عليه وسلم, na muga annabi ɲimme maxa, نظر, hayinde ŋa. Nasa'i ku ŋa geli jahabizanu ɲa yi, ku benu hadisan taxun po xoren ŋi maxa, ay ken ɲa ni hara kitabe ke, i gonu nda ya ɲoxo hana ŋa, sunanunun cusu ka humanten kamma sahantaxundi, a do sanadun banŋen ŋa. Hara ga na ɲi, i gonu ŋa ma maxa gemme ɲa ken di. Yani Nasa'i, a darja ŋa dangani, i ga tumana nanti Shiya ku ɲugo ɲa di honne, ke be ga ɲa di, ken ta ho toro ne, a do ku Shiyanu benu ga bonundinde ŋa lenka do kunta kille. Yani ke be ga ni Ahlul Bayt, faren kompon la ku kundarontaxun xoren ɲa maxa, nxa i ti Shiya ku ma ɲa maxa ke be ga bonundini. وهكذا Nasa'i a da jaraben kita fa ten lagarun ŋa, o da kona ga dangani, i da katwa ma ay gunyo ku i ga katta kundi, mi ga fatindini, a ga da jarabe be kita rahimahullah. Imam Nasa'i ke hadiya sahantaxu a ti hayinde ɲana. Wabo. A ti وذلك, a ti ken ŋa i da koni ti maniya. لأن راويه, yani ken ni lebu hillandin ŋa. A ti hadisa ke hillandana. Ibnu Ukayma al-Laythi, a ti Ibnu Ukayma al-Laythi. Ken ɲa nti da hadisan pilla baka ko maxa Abu Huraira maxa. Nasa'i ti وهو, a ti a ken ŋa رجل, i ga ni مجهول, a sankinten ɲa. A tuwinte ta hadisa hillandano maxa. A ti لم يحدث, a ta ma masala إلا بهذا الحديث, ma ga nta ti ke hadise وحده a bana, a ti ke hadise bana da bana yari. O nta tunanta da hadise tanarti Nasa'i digamen. A ti ولم يحدث عنه غير الزهري. A ti sere ga ma hadise raga baka maxa ma ga nta Zuhri bana. A ti ولم يكن عند الزهري من معرفته أكثر من أن رآه يحدث سعيد بن المسيب. A ti Zuhri ga da hadise laga baka mani a maxa mane Zuhri ma Ibnu Kaymatu. Ma ga nta da ŋari a wa i na masalan den ɲa Sa'id ibn Musayyab a ga saga da hadise laga baka ma. Ken ga he Zuhri ga ga nta tu nanti Ibnu Kaymata al-Laythi ya da sere sagaranta ni sere lampunta nan ta ho ta barin. Nxa ga da ŋara ga i na hadisen koni Sa'id ibn Musayyab dangani. A ken ka samunte ga tenga, a ga da hadisen laga baka maxa. Idan Nasa'i digamen di Ibnu Kaymata al-Laythi, o nta tu hadise hillandano. Ken palle ke hillandana su ka mante Zuhri bana nde hillande ɲa baka maxa. Sikkandi Zuhri ga nta tu di a da ŋari a ta wa i na hadisen koni sere dangani, a ga da wutu baka maxa. Humaydi yu ga ga rahimahullah, kun ŋa gelli jahabi ga hadisan to ana xorun ŋa, kun ŋa gelli Imam Ahmad xaramoxo xorun ŋa. A ti في حديث ابن أكيمة, a ta wa Ibnu Ukaymata hadisa ke di. هذا حديث, a ti ke ni hadisa yi, رواه رجل, i ga nda hilla, مجهول, i ga ke sankinten ɲa ni. لم يرو عنه غيره قط, i ma ke hadise tanan pilla baka maxa. Ke hadisa bane kota da bane hilla, idan a sankinten ɲa ni o nta. وهكذا النسائي da hadisa sabatin te tanarti, a ti أخبرنا قتيبة عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن أنه سمع أبا السائب مولى هشام بن زهرة يقول: سمعت أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة, faren ti sere be ga na salli, صلى عليه وسلم, لم يقرأ فيها, kama ma qara بأم القرآن, ti Qur'ana saxe ya. فهي خداج, ken talle naxasinten ɲa ni, هي خداج, ken talle naxasinten ɲa ni, هي خداج, ken talle naxasinten ɲa ni, غير تمام, a timmante ke. فقلت, i ke ti, يا أبا هريرة, يا أبا هريرة, i ke da ken ko. Hisham bin Zuhra ko. Wado. I ke ti Aba Hurayra, إني, n ke, أحيانا, haxatinu ya, أكون, n ga ɲaana, وراء الإمام, almamin falle. فغمز ذراعي, i soxo ɲepe kundi, i kare ke Abu Hurayra da ken ŋa, a da ken kobon cukundo. وقال, Abu Hurayra ta dangani, اقرأ بها, a ti haran ŋa na almamin kun palle xara ti Fatiha yi, يا فارسي, ya Irani ke, Faris ni kan nan xaga Irani ganke. A ti ya Irani ke, xara ti في نفسك, an dudi mana gundan ŋa ne hara almamin palle. Yani ke Abu Huraira hay gara ke ko bonti, nan ta dangana na xara. A ti wa Abu Huraira, Abu Huraira rawi al-hadithayn. Hadisu ku ga hilli hillanda nan na yi. Abu Huraira nda ke hadise hilla ke sahante ɲa ni. Amma bane ke be ga daga da nanti, a kiten burun xante ɲa ni, i nta xa xarana faren palle gelli ke ŋa ɲaŋi. Abu Huraira nda ken xa hilla, a ti wa hada dalilun, ken ni dalila yi, ala da'fi riwayati Ibn Kaymata, Ibn Kayma riwaya ke lampen kamma. A ti aw arada, walla ken ga da ramunde ɲa ɲa, bima fi hadith Ibn Kaymata, ke be ga Ibn Kaymata hadisan di, al-mana, bangande ŋa ni jahri, ti bangaye ŋa, bil qira'ati, ti xaranŋe ŋa, khalfa al-imami, almamin palle. Aw al-mana, walla ken ga bangande ŋa, an qira'ati surati, baka sura xaranŋe maxa, fima yajharu fihi bil qira'a, hu be a ga bangene te. Idan a ti gella gana ni Fatiha yi. Gella nta sana gella gana ni gana ti. Ko almami ŋa na Fatiha xara na nugta kama ŋa na Fatiha xara. Amma a sora sawu Fatiha kama walla aya kama. A gana ke ɲa ra wa ɲa nan kama ndai Fatiha nta gemme. Idan a ti gella gana ke, a ti ke ŋa yi kunda ri ti kan nan xaxayi. Do Fatiha, do ken sababun da ŋa ni yere. Ke hadisa be hay kene ke Ibnu Kayma na di sere lampunti anu onta tu. Hillandin ni kan nan xaxaya, ken ɲa hadise ke lagarun ni ko digame, Ibn Shihab Zuhri a digame ni sikkandin ni kan nan xaxayi, i di hilli su hilla baka Abu Huraira maxa, a da sahanten ni ke bane ay, idan nanti nan xaso i ɲi Fatiha xarana faren palle. Amma a halla kitelli burun ke digame a no kuda ɲa marjuhun, digame hedi ke be jitanten ŋa. Wado, idan digamu ɲo maxa mani me yi, digamu karagi sasa, Fatiha xaranŋen xibare. Hanangumun tani kan nan xaxaya, a heti wajibi salla ɲimme su kamma. Ho galli ŋa nda Qur'an da ŋa xarana. Ken ta sahano ku maxa. Hillandi gumun tani gondo ma yi salla ɲimmen tu su ko manten kamma. Ke an ta sano ku kamma, a na sabu ɲa ra ta ɲa ra gondu ma mani kamma. A masbukun kamma. Idan sikkandi gumun ti kam moxo, i tani gondo ma yi almami a do banan calla nan pakken. Wado, a ni gondo ma yi gunden callen di i su ka humanten pakken, mana har ke be ga almamin palle. Amma heti gondo ma yi mani di bangayin callen noxon. Wado, naxatandi gumun tani mani ya, a ni gondo ma yi almamin do banan calla nan pakken di, amma ke be ga sallin do almamin palla, heti gondo ma yi ken pakken di, a ni wajibi ayi, warna wa kenne dingiro hilliya. Anda almami ɲuru konŋo nda Abubakar ta Saqafi riwaya nda ken koyi, wa hakada da nda mungu walla ga da ki ken to a ga ma xara do almamin palle. Wado. Karagandi gumun ti a ɲino ŋa nan xaso, i ɲi xarana faren palle alayhi salam, xa halle, a kitelli burun ke bakkano. Idan kusu ka humante o yi su kamanu n pakken tangana, o yi i darjan xaxa wa xirene ti ken ŋa hadisen to, a xundo fe xundo o wodi, walakin o ga kebe jitandini ken ni naxatandi ke ay. Banan callanan do almamin pakken ni Fatiha ni gondo may xo daro gara ko ni moxon be. Wado, gella ganani arakan panan noxondi, walla arakan pillandin noxondi, walla sikkandin noxondi, walla naxatandin noxondi. Wado, walla karagandin noxondi, a dangi Fatiha maxa. A simme na toxo minna, a simme na toxo sikke noxon na, a ma ruka ŋa ɲa Fatiha xarana hontey. Nxa gana ga dangi non ŋa, nxa ma kiɲa a dingira ŋa ra kanŋe be ga karni ke ŋa ra kanŋe ya. Awa sa gene katta Fatiha, ken qaida gondo man cuko man ten do ga da gara sujudu sawindi moxon be. A warni ti Fatiha ke amani ɲana sujude ɲana ken pan. Wado. Gella gana ɲa ga kiɲe Fatiha dingira ŋa ra kanŋe be ga karna ga munga ra kanŋe ke be. Fatiha dingira mi sikke ɲe. Urkonŋen kane. Maka yedi. Sasa wa ken ŋa ra kanŋe toxono ŋa warni ti a ra kan mu mayi. Ken paxati ŋa amani ɲana wa sujude ɲana bare. Gon ti qabla xa bara da barni. Wado. Gella ganani salamun palle a ɲa ga simme. Haxati mala ka salijimma gurja warni ti a ra kan timmanten ŋa, awa sujude ɲana bada gadi. Gella ganani haxati lato, a salijin gurje, awa sagane salli ŋa kurumba, kono haqqen di, almamin pakken di, ado ko, ado banan tallana. Wado. Amma kebe ga sallini do almamin batte. Gundon do bangaye, nafilan do farilla, ken ŋa Fatiha xarana almamin pallen xa nta ho sakka, Fatiha kamma gundon nin xa, bangayin, bangayin dan to saka Fatiha kamma. Amma gundon calle ɲagane, xo sallanan calle, xo laxasara ken xawara, an da duguti Fatiha ŋa, a ga sora be ga linŋa da, walla aya be ga linŋa da, a wa saka kamma. Keni gundon calle ni. Amma bangayin calle, a wa kempene ti maniya Fatiha bane. An da Fatiha xara nan duguta, an ta xo tana xarana yere ŋa. Waxo, idan ke ani ho ŋa higo ga jitandi. Fatiha ni gondama almamin do banan calla nan pakken. Amma sere be ga sallin do almamin palle Fatiha ni maniya, ani wajibi ay ken kaman pakken di. An da mungu honte almamin ŋa ni gini bakka ma. A ga ma kite ɲetu honte almamin ŋa ni gini bakka ma. A ga na almami ɲuru ko min xa noxon di xa ga di mani na no ŋa, almami ŋa a ligini bakka maxa ga. Waxo, idan wajibi ɲa ga ni sasa an da toxo no ŋa, yala sujude wa kamma wa, la sujude nta kamma, ho nta kamma, amma ku benu ga daga nanti gondo mandi, ku ɲa na ri ti nanti mana raka muma ɲarte walla kundu, o ku o toŋondini ti ke ya. Almami ani gondo ma ken pakken di, wa hakada banan calla na ani gondo ma ken pakken di. Amma a ga na dutugu sasa na toxono, kebe ga sanda alman kalla da dutugu na Fatiha toxono. Yala sallen bono, o ga da kebe di dandama bono, nxa da wajibi toxono. Xa salle ma bono, yala sujudi ya kamma, la, amma ku benu ga ti gondo ma ne kunti, almami ŋa na salam ŋa ra, wa gillin nan ni timaniya, a warni tara kan timmante ɲana, bada dabari ken pande. Waxo, o kunta kanni ke ya. Ŋa di ke hami bitinne kitadi. Idan ko a gelli kitu ŋa sori xore ŋa ku benu di, ŋa jikki seren ta hamini nan to da haxati ɲebebe, kuni sallen kitu xoru xoru ɲeyi. Be sun xawana ku kitun tuwa warni salla ɲemme ɲeno su ko mante ŋa an nan xawa an nan tallun kitun tu. Tawhidin pallanga xawa kebe ya ga munduni siri kenni sallen ŋa. Amma tawhidi ɲan hanan ŋa, gondo ma hanan naye. Gondo ma hillandi ni kan nan xawa kenni sallen ŋa. Almami gondo ma nan pakkendi. Banan talla na gondo ma nan pakkendi. Sere be ga da almamin palle, wajibi ani a gondo ma ite ken pakken. Waxo, idan a kiten ni ka Alla ga na hame ɲa mo dangani, Alla ga na sutura ɲo dangani, Alla ga na xeeri ɲo dangani. Sunxason timme moxo kiti sire Alla ga na ɲa mo dangani. Alla ga nta irigi sunxaso ɲo sunxaso lagare. Ku benu ga fati tawhidin kamma, Alla ga na yampo di maxa. Alla ga na o ga sabatindi tawhidin kamma, no sabatindi sunnan kamma, no tanga hilla kapendo bidi ando munafaxa xunŋa. Allan kute Alla ga no tanga na tubu ɲaŋo dangani. Tubu xala sinte wa Alla ɲaga na nda ɲaŋo dangani. Ku benu ga xarlande mana Alla ga ni kamanun de ma, Alla ga ni kamanun ɲida. Alla ga ni kamanun cembende. Isa no benu ga fati tawhidin kamma Alla ga na yampo di maxa. Igon tonŋunŋa Alla ga na xeeri kino di ya. Ke su ko mantenŋa gelle xarlande mandana ɲa Alla ga no jidi no wuruge. Inshallah Alla ga na kumbane koyoy tafsirin ŋa saxandi ko kota su moxo. Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani, no maxa gemu na saxa ɲo dangani, gollunŋa ni sabatindi xalasen kamma. Alla ga nta wasoro gollundi, Alla ga nta dukoyoro o gollundi, Alla ga na saxa ɲo dangani. Tuwani sere su ga magi xarla kenten kandana. Haqqe ŋa nda ŋa ni kebe ga nta gemma ŋa na koni. Salle ke kitu ŋa na dilo, haqqe ŋa be su da ŋa na na koni nan to na ke waro ndaga do tafsiri ŋa. Be su haqqe ŋa nda ŋa ni. Sere su ga xane no ndaga do tafsiri ŋa, o na ku kitu toxono ŋa karama. Haqqe ŋa kama nda ŋa na na koni, be su haqqe ŋa nda ŋa na ire, seren ta lo ga ira nan pakara lanko. Seren ta xora ga ga dan nan pakara lan mugundi. Idan haqqe ŋa be su da a ga na ɲa ŋa korto. A koni, an ga korto ndaga do tafsirin ŋa, illa Alla ga nta ko nin ke mera, ko ni kaban na ŋa ni nanti, o na toxono ŋa, o ndaga do tafsirin ŋa, haqqe ŋa be su da. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.